Xir fell-awen, azul fell-awen. Comme d'habitude, jusqu'à la mort. Juste une petite analyse, une petite remarque. Semḥet-iyi ɣef asmiwen. Amek i nettsemmi arraw-nneɣ, amek i ttsemmin inselmen n tmurt n Leqbayel. Yeɛni, je ne suis pas contre asmiwen n zik, a sidi, Ɛli, neɣ Muḥend, neɣ Ɛmer, neɣ Farid, neɣ wihin, neɣ Kamal, akk d asmiwen n Waɛraben, maɛlic. Tura ma tsemmam akken nniḍen, ismiwen n lejdud yelha, ismiwen, anda ẓriɣ acu ay wen-d-iniɣ, akken ismiwen les ancêtres, neɣ Gaya, Massi, Jugurtha, wayen, y a pas mieux. Almuhim, xedmeɣ une petite remarque. Ay inselmen yellan di tmurt n Leqbayel, ad wen-d-fkeɣ, yaxi llant rebɛa les livres, akken i s-qqaren s taɛrabt, أربع كتب سماوية, quatre religions. Xedmeɣ une remarque ɣef yiwen n yisem ttsemmin-t lɣaci i warraw-nsen. Étant donné que toutes les religions-agi, les trois religions, jamais ttsemmin. Anwa isem? Islam. Amek dɣa ad tsemmiḍ i mmi-k, ad s-tefkeḍ isem au nom de la religion islam? Ruḥet kan ɣer la Bible neɣ l'évangile neɣ la Torah, ma ttsemmin i warraw-nsen Bible neɣ Torah neɣ évangile. Jamais, jamais, au grand jamais. Atay le degré de bourbeau, amek ileḥḥu le bourbeau rampant. Je ne suis pas contre l'islam-nni n zik, je ne suis pas contre le vrai islam. A lmumnin, islam. Qeddafi isemma i mmi-s, semḥet-iyi, mačči d akeffar i kefreɣ, isemma i mmi-s Seyf l-Islam, xlan s wawal-agi, Seyf l-Islam. Ihi t-id-wwin, ad t-id-qqnen ara ccɣel izimer, ccɣel n warruy, qqnen-t-id i tqelɛet. C'est grave, c'est grave. Awzaf, a lmumnin. Awzaf, ay inselmen n Leqbayel. Ur d-nniɣ ara ur ttẓallat ara neɣ ur ttilit ara din. Yelha. Mais il faut pas approfondir les choses. Akken i ttapprofondin i la politique n Ɛerbi Ziṭuṭ neɣ n Ɛebdellah Ǧabella neɣ i la banlieue d'Alger, dagi, dayen neɛya. Amek? Llan wiyaḍ dɣa, yiwen weɣyul akken yekkat-d, yiwen weɣyul, c'est un âne, ula ar ad t-id-iniɣ, c'est un âne, d aɣyul, ad d-yekkat i Ferḥat Mhenni, isem-is Cemseddin. Cemseddin. Ddin wwin-t ar yiṭij. Yaxi iṭij, c'est une planète qui brûle. Ad d-ireɣ ddin-nni. Ṣafi ur tḥudrem ara ddin-nni. Cemseddin. Cemseddin, tessexlaɛem akk lɣaci s lehdur-agi. Cemseddin. Seyf l-Islam. Wallah c'est malheureux. Wallah c'est malheureux. Amek les religions nniḍen akk ur ttsemmin ara i warraw-nsen au nom de la religion, nekkni, islam. Acu lmeɛna zeɛma islam? Non, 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 faut pas toucher. Anef-as kan, anef-as kan, le nom de la religion ad yeqqim d la religion. Ur yettuɣal ara lɛebd ad yesɛu isem la religion. C'est pas vrai, d lekdeb. Semmi-as Ɛli, Muḥend, akken i k-yehwa. Semmi-as ma yehwa-ak Abu Bakr Ṣeddiq, semmi-as ma akken i k-yehwa, semmi-as. Tu es libre et indépendant. Mais ma d agla tedduqseḍ, akken i s-yenna Meɛtub, ad d-yini d amaziɣ i lliɣ, d leqrun i yi-ɣurren, d iman-iw i yi-ɣurren, d burbu i yi-ɣurren. Ad tuɣaleḍ kan ar yismawen n lejdud-ik, tesɛiḍ lajer ar Sidi Rebbi. Mais c'est grave, c'est grave. Ar melmi a lmumnin ara d-akin Leqbayel-agi? Quand même. D aya kan, d ara ɣef annect-agi kan yettɣaḍ-iyi lḥal. Tura ma tkemmlem akkagi, ruḥet kan ad tsemmim i warraw-nwen Ɛuqbat ben Nafaɛ. D win akk ay axir, yetɛedda. Win akken i s-iɛelqen la médaille i Dihya. Iɛelq-as la médaille i lweqt-nni en diamant. Iɛelq-as la médaille en diamant. Isserɣ-itt ami tuɣal d tirgit. Tanemmirt-nwen, et bon courage, awer d-takim akk, a les kabičču. Allah ɣaleb, s lḥadwa. Tanemmirt-nwen, et bon courage.